Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur ma chaîne Les Astuces de Jackie. Si vous êtes nouveau par ici, abonnez-vous, likez et partagez ma page YouTube Les Astuces de Jackie. Aujourd'hui, je viens vous présenter une recette très facile et très efficace pour lutter contre les bronchites, les rhumes, la toux. Et voilà, pour cette recette, nous avons besoin du citron. Du citron, comme vous voyez là, des feuilles de laurier, du clou de girofle, du gingembre et du miel. Le miel nature de préférence. Pour ça, nous allons commencer par découper le citron, comme ça. Comme vous le voyez là, on va découper le citron. On va râper le gingembre. On va râper le gingembre comme ça. Si vous ne pouvez pas râper le gingembre, vous écrasez. Si vous ne pouvez pas écraser, il faut le découper en petits morceaux et le faire infuser dans 2 verres d'eau. Là, cette quantité, c'est pour 2 verres d'eau. Juste 2 verres d'eau, c'est suffisant pour cette quantité. Voilà. Quand le gingembre est râpé comme ça, il est plus facile à boire. Nous allons mettre tous les ingrédients, le gingembre qu'on a râpé et on va mettre aussi le citron comme ça. Comme vous le voyez là. De cette façon, on va mettre aussi les feuilles de laurier et nos fameux clous de girofle. On va essayer de tourner comme ça pour qu'il aille jusqu'au fond. Pour ceux qui souffrent de bronchite, de toux chronique, de rhume, de problèmes d'allergie. Voilà, cette recette est fabuleuse. Essayez. On va laisser le mélange comme ça pendant environ 5 minutes jusqu'à ébullition. Et après, nous allons filtrer et ajouter du miel. Nous allons filtrer cette tisane comme vous voyez là. Elle est très efficace pour ceux qui ont la toux, que ce soit la toux sèche ou n'importe quel genre de toux. Elle est très efficace, même en cas de rhume. Voilà, vous voyez un peu la couleur. C'est ça, parce qu'elle a bien infusé, elle a bien bouilli. Et maintenant, nous allons ajouter juste une petite cuillère de miel comme ça. Le miel nature, hein, comme vous voyez. Mais si vous n'avez pas de miel nature, vous utilisez le miel que vous avez. On va remuer. Ou vous pouvez aussi la boire comme ça sans mettre le miel. C'est toujours bien. Voilà. Voilà le résultat final. Notre tisane pour lutter contre le rhume, la toux. Et même quand le nez est bouché, même quand la voix est partie, vous pouvez aussi boire cette tisane. Elle est très efficace. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager à ma page YouTube Les Astuces de Jackie et de me dire ce que vous en pensez en commentaire de cette tisane.